Oke, salam sejahtera dan selamat petang kepada barisan penolong kanan yang dihormati, rakan-rakan guru, ketua-ketua unit, ketua-ketua bidang ya. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama-sama dalam sesi bengkel ringkas kita pada hari ini, iaitu berhubung dengan penggunaan Delima 2.0, begitu juga dengan pengenalan beberapa apps AI yang baru. Tanpa melengahkan masa, kita akan teruskan sahaja bengkel ringkas kita pada hari ini. Saya share screen dulu. Okey, baik. Saya minta rakan-rakan guru, kalau boleh kita gunakan laptop ataupun tablet lah. Kalau telefon boleh juga. Namun dia punya paparan kecil, jadi saya takut mungkin ada sedikit kekangan lah untuk kita cuba apps-apps yang baru di sini ni. Okey, pertama sekali apa yang kita perlu buat ialah kita pergi ke guna Chrome ataupun mana-mana search engine yang boleh. Kita cuba typekan Delima. Okey, type saya Delima, kemudian inilah paparan yang akan keluar. So kita boleh pilihlah ni ya, Delima 2.0. Sebenarnya dalam dia ni portal ini sedang dalam proses untuk dinaik taraf kepada 2.5 lah. Dan semasa PKP dahulu tu saya sudah sampaikan taklimat untuk Delima 1.0. Jadi kalau kamu masih ingat, paparan dia adalah agak berbeza lah dengan 2.0 ini. Dia lebih advance dan lebih mesra pengguna lah. So klik ini dan login guna ID Delima kita lah ya. Okey, tekan allow. So inilah paparan dashboard yang sepatutnya kita akan nampak lah. Okey, dalam Delima 2.0 ini. Okey, baik. So basically ini adalah paparan utama bagi portal Delima kita. Jadi saya akan cuba jelaskan dahulu secara umum lah. Okey, bahagian-bahagian tertentu yang mungkin kita perlu tahu supaya apabila kita gunakan ni portal ini dia lebih mudah lah. Okey. So kita perhatikan di sebelah kiri ini, di sini ada beberapa menu Okey, iaitu menu untuk pembangunan profesional. Yang pertama sekali itu dia ada sijil program pensijilan Delima, yang mana kita sudah ada lebih kurang 36 orang guru yang telah dianugerahkan sijil GCE level 1, dan saya dalam proses untuk dapatkan lebih banyak lagi voucher untuk GCE level 1 supaya lebih banyak guru yang boleh lulus GCE level 1 lah. Okay. Selain daripada itu, kita juga ada pensijilan Microsoft Okay, pensijilan Microsoft dan juga pensijilan Apple. Namun buat masa ini voucher yang disediakan hanyalah untuk pensijilan Google lah. Okay, yang disediakan secara percuma untuk guru-guru. Okay, di sini juga ada program guru KPM. Okay, kita boleh klik di sana dan kita boleh cek ada beberapa program dan juga kursus kendiri ya yang kita boleh ikut. Okey, khususnya untuk program PPGB ini. Kemudian ada laman perkongsian ilmu. Akhir sekali di sebelah kiri ini kita juga ada tinjauan dan maklum balas lah untuk Delima. Begitu juga dengan kajian pengukuran indeks perpaduan yang kita isi hari itulah. Okey. Dan di atas sebelah sini kalau kita tengok, kita ada 3 menu. Google Meet, kita ada Google Classroom. Saya rasa ini kita tahu sudah ini, so tidak perlu saya jelaskan. Dan akhir sekali kita ada EduWeb TV. Saya akan jelaskan EduWeb TV ini dahulu. So untuk EduWeb TV ini, kalau kita lihat ada banyak video yang telah diapungkan, yang telah dibuat. Hasilan daripada KPM di bawah Didik TV lah. Dan kalau kita tengok, ini ada video untuk murid dan juga video untuk guru lah. Dalam portal untuk murid, ada juga mereka juga boleh akses EduWeb TV ini, sama sahaja paparannya. So untuk guru, kalau kita klik sini, kita boleh pilih lah. Okay, kita pilih video untuk guru, kemudian kategori dari sini kita boleh pilih sama ada untuk e-guru. Okay, kita coba pergi kepada untuk yang tingkatan 6. So untuk tingkatan 6, kalau kita klik tingkatan 6, dia akan keluarlah bilangan video yang berkenaan. So ada banyak perkongsian
video pembelajaran di sini. Termasuklah kalau kita tengok ada ICT dia, ada chemistry dia dan sebagainya. Mengikut tajuk-tajuk tertentu lah. Okey. Jadi pelajar pun sama ya. Pelajar pun ada dalam portal pelajar, laman pelajar itu pun sama juga. Orang boleh akses semua video ini. Seterusnya kita boleh lihat di sebelah kanan di sini ada pengumuman daripada KPM. Okey, kita boleh lihat makluman daripada KPM. Kita boleh klik di sinilah untuk tengok sebaran terkini yang ingin disampaikan kepada sekolah ya. Dan aktiviti pengajaran saya ini lebih kepada Google Classroom kita lah. Okay, so basically inilah kita punya dashboard. Dan di bawah sini kalau kita boleh lihat ada menu utama. Dan di sinilah di mana kita boleh akses segala aplikasi yang disediakan di bawah package D5 ini. Okay, aplikasi-aplikasi yang disediakan di bawah di sini ini adalah aplikasi. Ada yang aplikasi dibangunkan sendiri oleh KPM dan ada juga aplikasi hasil daripada kerjasama di antara agensi-agensi kerajaan seperti MDEC, seperti ada yang di bawah Petronas, ada yang Shell dan sebagainya. So untuk aplikasi ini saya akan ceritakan mana-mana yang penting lah. Okay. Jadi pertama sekali sebelum kita pergi kepada AI, iaitu fokus utama kita pada hari ini, saya akan masuk kepada buku teks digital dahulu. Okey, sebagai makluman, saya juga telah membuat taklimat ataupun bengkel yang sama kepada pelajar tingkatan 3 dan 4 pada minggu yang lalu, dan taklimat ataupun bengkel yang sama juga akan diteruskan kepada pelajar tingkatan 1 dan 2, begitu juga dengan tingkatan 6 rendah lah. Yang pertama sekali, buku teks digital. Jadi baru-baru ni semasa taklimat dengan pelajar, saya ada bangkitkanlah, saya tanya dengan dorang, sekiranya memasuk sudah hujung tahun ni, biasanya buku teks mereka ni akan diambil balik oleh SPBT. Macam manalah cara orang belajar dan sebagainya. Okay, contohnya subjek matematik ini ya. Soalan-soalan untuk subjek matematik yang saya ajar ini, dia ada soalan SPM dia ni melibatkan soalan dari tingkatan 1 okay, sampai tingkatan 5 lah. Jadi contoh dia, kalau orang tiada buku teks tingkatan 1 atau tingkatan 2, macam mana orang mau belajar tajuk-tajuk itu kan untuk menghadapi peperiksaan air ataupun peperiksaan SPM dan sebagainya. So saya ada bagi cadangan lah dengan dorang boleh masuk ke portal ini, dan di sinilah portal buku teks itu, okay, laman buku teks ini, dan masuk ke sekolah menengah. Okay, di sini dorang boleh pilih tingkatan. Okay, contoh dia tingkatan 4. Okay, maka semua buku teks tingkatan 4 dorang boleh download di sinilah. Okay, download sahaja di sini. Dan selepas download, saya cadangkan kepada mereka apa yang mereka boleh buat untuk buat ulang kaji. Kita tahu bahawa konten buku teks ini tidaklah 100% padat. Okay, mungkin ada beberapa tajuk yang akan keluar dalam peperiksaan namun tidak kena cover dalam buku teks inilah. Tapi bagi saya soalan-soalan dia itu dalam buku teks itu adalah soalan yang sangat bagus, okay, khususnya dalam matematik lah. Okay, jadi apa yang saya cadangkan kepada mereka, download dahulu buku teks tersebut. Ini adalah buku teks matematik yang telah saya download. Apa yang dorang boleh buat untuk pembelajaran kendiri ya, contoh dia kita pergi kepada praktis kendiri. Contoh dia untuk latihan ini, dorang boleh sahaja type praktis kendiri ini, kemudian pergi ke laman YouTube, type sahaja matematik tingkatan 4, dan setiap tajuk itu ada di sini. Inilah. Okay. Inilah setakat ini bila saya cek latihan dalam buku teks tu untuk matematik, begitu juga dengan sains, memang ada dalam YouTube lah. So orang boleh buat pembelajaran kendiri lah. Okay, itu salah satu fungsi buku teks digital ni selain daripada mereka rujuk contoh-contoh yang ada di dalam. Okay. Jadi itu adalah untuk buku teks digital untuk pembelajaran. Okey, bahan interaktif ini pula kita lihat, kita boleh dapatkan bahan-bahan interaktif. Okey, ini adalah satu laman simulasi ya. Okey, kita boleh lihat contoh dia. Ini tingkatan 6 pun ada, tingkatan 5 pun ada, 4 ada. Okey, untuk fizik, katakan kita mau ajar, kasih faham dorang tentang density ataupun ketumpatan ni, bolehlah kita klik ini.
So dia ada satu sistem simulasi di sini yang pelajar boleh coba sendirilah, dan guru-guru juga boleh coba sendiri. Oke. So di sini contoh dia kalau kita mau tingkatkan dia punya mass, dia punya volume, di sini kita boleh adjust. Kita lihat keadaan keadaan bongka itu sendirilah ataupun objek itu sendiri ya. Dan kita boleh tukar-tukar lah. Macam mana pula jadi dia kalau ice, macam mana jadi dia kalau brick ataupun bata. Kita boleh adjust di sini. Ini contoh dia. So yang ini boleh diperolehi dari bahan interaktif FAT lah, ataupun interactive simulations. Begitu juga ini buku teks digital interaktif ini pula. Ini kalau kita klik dia akan minta kita install sama ada di desktop komputer lah, ataupun sama ada Mac ataupun Windows sudah pun boleh. So kita tidak perlu kita hanya klik shortcut di desktop itu dan kita boleh akses terus buku teks. Semua buku teks yang ada, tapi dia kena online juga. Dan ini pula aplikasi bahan interaktif pun sama juga. Yang ini di handphone, kita boleh install di handphone. Oke, kemudian ada juga untuk bahan interaktif yang seterusnya kita ada Minecraft Education. Yang ini dia perlukan kita untuk install. Tapi ada juga yang tidak perlu, ada juga yang terus boleh online lah. Nanti yang ini saya akan masuk. Kemudian kita ada Google Interland, yaitu satu game yang ditawarkan oleh Google lah di dalam package D5 ini. Ini saya kasih tunjuk lah, dia boleh online terus. So game-game yang ditawarkan ataupun yang ada di dalam D5 ini adalah game yang berbentuk bermain sambil belajar lah. Yang ini pun saya ada sampaikan kepada pelajar juga hari itu. Dan yang bagusnya game yang kita main dalam D5 ini adalah game yang ada di pertengahan. So main game ini, orang boleh join di peringkat kebangsaan, ada link-link dia. Ini contoh dia lah. Saya hanya mainkan sekejap. So game ini dia memerlukan pelajar menggunakan keyboard lah. So guna mouse untuk bergerak dan spacebar. Itu saya sengaja kasih tinggal lah macam mana kalau dia kalah. Baik, kita masuk balik ke sini. Baik, yang seterusnya saya akan masuk terus kepada AI lah. Ini dia yang hari saya ingin sampaikan. So saya akan terus kepada ChatGPT dahulu. Kenapa ChatGPT? Sebab saya rasa ChatGPT ini adalah satu model AI yang sangat-sangat membantu, sangat-sangat berguna kepada kita. Sama ada untuk membuat assignment, untuk membuat soalan, even untuk membuat thesis, untuk membuat kajian tindakan dan sebagainya. So ChatGPT ini kalau kita tengok dia ada versi, ada 2 di sini. Kita boleh masuk ke ChatGPT sambil-sambil kalau ada yang buka laptop ataupun ada yang buka tablet ataupun telepon. So dia ada 2 versi, satu ialah GPT 3.5 dan satu ialah versi 4. Dan ini yang latest lah, GPT-4 ini adalah versi yang paling padu, paling advance sekali dan paling terkini lah. So beza di antara ChatGPT 3.5 dengan 4 ini, untuk package D5 ini, of course 3.5 ini adalah percuma untuk kita. Kita boleh guna bila-bila masa, dan GPT-4 adalah yang berbayar. Yang berbayar. Perbezaan lain dia ialah, of course dia punya input lah, dia punya otak GPT-4 ini lebih besar banding dengan GPT 3.5 ini. Lebih banyak input, lebih accuracy dia lebih tinggi, kebarangkalian dia adalah lebih sensitif. Kebarangkalian dia adalah lebih sensitif, dan kalau dibandingkan gandaan lah sensitivity ataupun accuracy dia ni adalah 10 kali ganda berbanding dengan 3.5. Baik. Kehebatan dia ni saya akan buat beginilah. Kita coba tengok di sini. Contoh dia, write me a song about life lah, contoh dia. So dia akan tulis lah. Ada verse 1, ada pre-chorus, ada chorus, ada verse 2,
pre-chorus, ada chorus, ada bridge deh. Begitu saja, siap sudah. Tinggal kita mau ambil gitar ataupun ambil keyboard untuk buat demi rhythm. Oke. So, contoh lain, saya tulis dalam BM, dia dapatkah tidak? Kita coba tengok. Adakah Anda boleh bertutur dalam bahasa, saya tulis Malaysia lah, sebab kadang dia akan ini. Yes, so dia boleh bertutur dalam bahasa Malaysia. Oke, jadi tuliskan saya sebuah lagu berkaitan dengan hubungan persahabatan di antara Jason dengan Cyril. Kita coba tengok keberkesanan deh. Oh, ada. So kamu coba tengok bila kita cap lagu memang dia rhyme di belakang. Dia terus bolehlah chorus dia, verse dia apa apa sahaja kita mau minta dia buat, dia boleh dia boleh buatkan. Tapi accuracy dia kita coba tengok baliklah kesesuaian dia. Dia punya sama ada apa yang kita cari itu sesuai ke tidak dengan apa yang dia berikan, sebab tidak semua kita tidaklah semua kita copy kan dengan apa yang dia ini contoh-contoh yang history yang saya pernah minta dia tolong saya lah, minta pendapat mana yang lebih bagus. So daripada pendapat dia itu saya tidak juga pilih teruslah, saya coba fikirkan adakah dia mudah ikut kesesuaian apa yang saya mau buat ini, begitu. Seterusnya ada beberapa lagi yang tadi kita tengok tuh ChatGPT ya. ChatGPT ini adalah satu produk lah, yang dihasilkan daripada satu syarikat yang dipanggil sebagai OpenAI, syarikat yang membuat ChatGPT inilah OpenAI. Bard AI ini adalah Google punya, produk daripada Google, sama juga fungsinya. Let's say kalau kita tidak kalau kita rasa ada yang kurang kalau kita guna ChatGPT, kita boleh try aplikasi lain. Contoh dia Bard AI, sama juga kita boleh minta dia buat apa sahaja, dan yang ini saya ingat pun sama juga, boleh juga kita bertutur dalam bahasa Melayu. Kita tengok pula yang lain. Bing ini pula satu aplikasi yang dibangunkan oleh Microsoft. Kita coba pula Bing. Untuk nih kamu kena sign up klik dulu sign up, kemudian bila kamu sign up kamu tekan guna kamu punya ID D5 lah. Jangan guna yang personal, guna ID D5. Bing apa? Cloud. Kita coba guna Cloud. Sama juga, tekan sign up guna ID D5. Cloud boleh dalam bahasa Melayu. Jadi ada pula dalam bahasa nanti kita boleh request berikan saya pandangan tentang case COVID-19 pada masa kini dalam bahasa Malaysia. Contoh dia begitu. Barulah dia tidak macam ada campur bahasa Indon kan. So dia akan bagi dalam bahasa Malaysia lah. Begitu. Sama juga ini ChatGPT pun boleh. Tidak masalah. Kadang kalau tanya saya tentang ChatGPT dengan Cloud nih, ChatGPT kadang dia akan bagi apa yang kita minta tuh dia akan bagi dalam bentuk paragraf lah. Manakala kalau Cloud nih dia akan bagi dalam bentuk point. Ya, ada juga dia bagi dalam bentuk point lah ChatGPT, tapi itulah perbezaan yang saya nampak dalam beberapa case pencarian saya. Jadi ya itu tentang Cloud AI.
Perplexity ini dia lebih kepada, ini pun samalah fungsi dia. Oke, sama. Dia tolong kita cari, terus dia akan keluar nih contoh dia. Oke. Conquer AI. Oke, Conquer AI ini adalah satu model AI yang boleh bantu kita menjanakan soalan peperiksaan. Tapi saya rasa buat masa kini dia tidak meluas lagi kepada negara-negara lain lah, sebab contoh dia, saya minta dia bikin satu soalan dalam bahasa Melayu, dia tidak boleh buat. So saya suruh dia, kalau dalam bahasa Inggris bolehlah. Contoh dia, saya mau minta Conquer AI untuk bantu saya buat soalan kuis dalam berkenaan dengan history of Malaysia. So bila saya tekan, dia akan minta kita inilah apa jenis soalan yang kita mau, multiple choice yaitu objektif, apa grade dia, yang ini ya grade. Coba kalau kita tengok ini lebih kepada di negara luar lah, punya grade, dan tidak ada grade yang macam Malaysia punya. So saya akan pilih yang paling tinggi saja. So bilangan soalan saya ambil lah, katakan 10. Output. Di sini ada bahasa Indonesia tapi tidak ada bahasa Malaysia. Itulah. Belum lagi secara meluas. Dia punya otak belum berapa penuh lagi. Ini bahasa Indonesia ada. So saya akan kekal dia dalam bentuk dalam bahasa Inggris dan kita generate. So automatically dia akan generate soalan-soalan lah. Ini contoh dia. Untuk the text project pula ataupun text effects nih, dia lebih kepada untuk mencari maksud suatu perkataan tertentu. Contohnya akronim ataupun sinonim. So kita masukkan perkataan yang kita mau cari itu, dan kita tengoklah kita mau cari sama ada kita mau cari dia punya perkataan yang sama maksud dia, ataupun kita mau cari apalagi contoh perkataan lain untuk perkataan yang kita mau cari itu. Ini sama saja lah, kita boleh coba lah sendiri. Jadi bolehlah type apa sahaja perkataan yang ada di sini, kan kita carilah perkataan-perkataan yang sinonim. Tapi yang ini saya sudah coba bahasa Malaysia, dia belum lagi berapa efisien lah. Dia akan jelaskan maksud perkataan tersebut dalam bahasa Inggris juga. Memang boleh input bahasa Melayu, tapi dia akan jelaskan dalam bahasa Inggris. Ini adalah text effects. Kemudian kita ada lagi ya. Bing Image Creator ini dari Microsoft. Kita boleh yang ini ada sedikit nih, saya ingat belum lagi dia open untuk kita semua lah. Kalau kita tekan join, dia mau kita punya personal email dan sebagainya. Tapi Image Creator nih, kalau kita tidak dapat guna nih yang Microsoft, kita boleh guna yang inilah. So di sini untuk yang Pixlr Express nih, Pixlr nih, kita boleh generate image, kita boleh generate, contohnya mau buat template untuk cut, dia sama macam Canva lah. Sama macam Canva. Contoh dia, kalau saya mau buat kata Christmas ataupun cut raya, boleh cari di sinilah dia punya template, ataupun cut kawin kah dan sebagainya. Let's say saya cari yang ini. Saya klik saja lah untuk contoh, use template. Kemudian cara penggunaan dia ialah kita tengoklah contohnya gambar nih, ini kita boleh type kita boleh edit sama macam Canva. So kotakan gambar nih kita tidak mau, kita double klik, kita set image. Kita pilihlah gambar mana yang sesuai, klik saja. Set image. Ini. Lepas itu kita tukar perkataan dan akhirnya kita save dia sama ada sebagai image kah ataupun PDF kah dan sebagainya di sini. So yang ini totally free. Kita boleh gunakan. Dan selain daripada itu juga under Pixlr AI image nih, kita juga boleh gunakan AI image generator. Ini hari itu saya sampaikan dengan pelajar. Saya ajar dorang lah macam mana mau guna ini untuk subjek yang mengambil pendidikan seni ataupun PSV. Contoh dia, kalau SPM ini biasanya soalan SPM itu biasanya dia akan bagi lebih awal lah. Jadi saya bagi tahu dorang, kamu bolehlah cari idea di sini. Contoh dia, saya mau cari gambar nelayan ngam kayak ini. Apa? Katakan
Ini kita boleh pilih sama ada image yang kita mau cari itu macam mana. Stylenya, oke, kita ada anime, kita ada enhance. Ini kita boleh coba sendiri. Sama ada kita mau dia bagi kita fantasy art kah, ini dalam bentuk anime kah, comic book kah, fotografik dan sebagainya. So tekan ni, kemudian kita generate. Semakin banyak detail yang kita provide, maka semakin accurate lah dia punya gambar yang dia generate tuh. Oke, so contoh dia kalau soalan tu dalam bentuk dia cakap mau cari lakarkan gambar seorang nelayan tengah memancing di Tasik kah begitu, so saya boleh cari idea lah. Oh ini dalam fotografik pula kan, sorry ya. Coba digital art. Inilah contoh dia. Mungkin orang boleh dapatkan idea nih. Oh saya melukis beginilah, cantik kan. So dia sangat membantu lah untuk pelajar. Oke. Pelajar ada yang ini, tapi pelajar dorang tidak ada chat GPT ya. Segala teks AI dorang tidak ada. Memang tidak ada. Yang dorang ada ialah image generator ada. AI image generator memang ada. Oke, kamu akan nampak di sini ada remaining, dia punya coins kan, remaining. Tapi yang sekarang nih saya difahamkan macam guru kalau dorang login, dorang hanya akan dapat 50 token saja. Oke, 50 token sahaja yang dorang boleh dapat. Setiap kali kamu generate image ni dia akan menggunakan token kamu lah. So dia akan habis. Sekiranya habis, dia akan minta kita belilah. Contoh dia 200 token sama dengan $2. Kalau 2000 token $8. Ini contoh dia di sini. Oke, kalau kita mau teruskan lah. Kalau tidak pun ada lagi model AI yang lain yang kita boleh gunakan. Don't worry. Bukan ini sahaja yang adalah, nanti kita akan lihat. Oke, seterusnya kita balik kepada menu utama nih. AI sudah saya jelaskan, buku teks digital sudah jelaskan, bahan interaktif pun sudah. Untuk aktiviti guru, ini yang program peningkatan staff lah, ataupun pembangunan profesionalism. Ada kerjasama di antara Apple, UNICEF. Kita boleh explore sendiri lah yang ini. Program pembangunan. Ada TS25, kita coba tengok. Di sini ada latihan-latihan dan juga modul-modul disediakan untuk peningkatan kita punya profesionalism lah. So ada e-latihan, ada model latihan bersemuka, dan segala maklumat berkenaan dengan TS25. Ini contoh, ini satu contoh saja lah. Dan ada banyak lagi di sini, ada dengan UNICEF, ada Media Education for All, ini semua ni lah. Yang ini kita boleh cek sendiri. Dengan UMW pun ada. UMW pun ada. So begitu juga dengan kompetensi guru lah. Ada di sini untuk yang STEM, kita boleh cek sendiri lah nanti ya. Ini. Semua ini ada, kita boleh cek sendiri. Surat makluman, ada di sini. Right. Kemudian pusat sumber ini adalah sumber rujukan, dia link terus dengan pusat sumber dengan pustaka lah. Yang ini kalau tidak silap saya macam kita kena apply ya. Kita kena apply token ataupun kod daripada perpustakaan negeri. Dan itu boleh dibuat di perpustakaan negeri di Tanjung Aru itulah. Yang ini hari itu saya sudah coba dan dia memang perlukan kod tu untuk kita punya akses. Kita mesti mau ada kad dulu lah. Dan kita boleh coba lah, mungkin lain sudah kan, nanti ini kita coba lah. Sumber rujukan PDP. Kita ada laman-laman, ini kena link terus lah dengan laman di bahagian yang lain, contohnya bahagian psikologi dan counseling, dengan IAB ada. Kita coba klik. Ini adalah laman IAB lah. Kita boleh dapatkan ada seminar, webinar, ada TikTok dia lagi. Kemudian ada bahagian pendidikan khas. Kita boleh tengok di sini dia punya laman dan seterusnya. Ada banyak lagi, IPGM ada, LTC, plan, PPI, tengok sendirilah. Kemudian kita akan teruskan Google Apps. Google Apps ini saya ingat kita tahu sudah lah. Kita ada Google Calendar, kita boleh nampak. Google Calendar ni kita bantu untuk kita merancang kita punya aktiviti harian lah kalau kita perlu. Boleh juga download Google Calendar ni dalam Play Store ataupun App Store. Kita boleh guna. Yang penting kita sign in guna kita punya
ID delima saja. Gmail, Google Drive, Google Photos, Google Doc, Google Slide, Google Slide ini macam PowerPoint lah. Excel, Sheet ni macam Excel, Forms, Google Form lah. Yang ini Google Keep untuk kita apa yang perlu dibuat, nota ringkas, kita boleh buat satu reminder di sini supaya dia ingatkan kita lah. Kemudian kita ada Google Translate, Google Chat ni lebih kurang macam WhatsApp lah, Google Site, ini yang saya guna untuk buat kita punya site lah, yang one stop tuh. Ada YouTube, Jamboard ini dia presentation lah, lebih kurang macam Google Slide juga. Kemudian ada Google Education Portal. Ada portal daripada Google lah. Kita boleh tengok di sini. Ini Google Earth Studio. Yang ini saya ceritakan sedikit lah. Yang ini kalau saya guna untuk pelajar. Saya bila dorang boring sudah, saya bawa dorang masuk di sini. Kemudian contoh dia, saya akan pergi kepada Google Earth ya. Ada VR, sebenarnya ada banyak kan, ada VR, ada Google Studio. Contoh dia, kita boleh bawa dorang pergi ke tempat yang kita tidak pernah pergilah. Basically penggunaan dia macam ni. Kita di sini kita type sahaja penampang. Contoh dia, kita mau cek penampang type penampang, dia akan bawa kita ke penampang sini. Inilah map untuk penampang. Kita zoom in, kemudian kita tekan yang ini, ada simbol orang nih kan. Nih nampak, terus dia akan jadi warna biru, nampak. So apa yang kita buat, kita boleh klik contoh dia. Ini selalu saya bawa pergi Sugut kalau pelajar. Saya masuk, kalau boring sudah orang belajar, saya bawa orang masuk Sugut. Ini rumah siapa? Itu rumah siapa gitu. So dia punya view lebih kurang macam street view lah. Lebih kurang macam street view. So kita boleh pergi ke sini dan tunjuk-tunjuk, Dan kalau tidak, contoh dia, kalau macam saya yang tidak pernah belum lagi panjat gunung, saya boleh terus ke Gunung Kinabalu, dan dia akan bawa saya ke Gunung Kinabalu. Ini dia Gunung Kinabalu. Dan yang bagusnya nih, kalau saya tekan nih, dia ada trail di sini. Yes, so saya klik di sini. Terus dia akan tidak payahlah susah-susah mau panjat gunung lagi. Nampak sudah nih di sini. Boleh bawa jalan-jalan. Boleh try Gunung Everest, saya sudah try juga. So di mana-mana tempat. Jadi itu salah satu dia lah. Google Earth Studio nih yang kita boleh gunakan dalam PDP. Misalnya kita mau tunjukkan lokasi, suatu lokasi itu kepada pelajar. Kemudian JavaScript kita ada, Google Meet kita tahu sudah kan. Nah ini yang tadilah Interland to Game yang saya kasih tunjukkan tuh. Dan sudah tentu kalau kita ada Google, of course kita ada Microsoft juga. Salah satu partner delima. Sama juga Microsoft nih. Saya rasa dia untuk pelajar nih, kita ke penggunaan dia lah kan lebih berkesan untuk pelajar yang ada dapat laptop sewa beli tuh. Sebab laptop-laptop yang itu tidak disediakan apa-apa app, apa-apa software, contoh khususnya software daripada Microsoft lah, contohnya Microsoft Word, Microsoft PowerPoint dan sebagainya. Tapi dorang bila-bila masa sahaja boleh login ke dalam delima nih, dan dorang boleh akses terus di sinilah, dan apa yang dorang boleh save dalam cloud, dan cloud yang kena save tu terus di Google Drive lah, dan untuk makluman semua, Google Drive kita memang tidak ada had buat masa ini, unlimited. Berbanding dengan kalau kita guna kita punya account personal, Google Drive kita berapa? 10 saja kah? 10 gig kah? Tidak silap, saya lupa sudah. Tapi untuk D5 memang unlimited. Kita boleh simpan gambar dan sebagainya. Tapi untuk kita tidak masalah. Untuk pelajar, ingat, dorang hanya aktif sehingga tingkatan 5 atau tingkatan 6 saja. Mungkin kalau dorang sambung U ada portal lain. Itu saya pun kurang pastilah. So di sini ada Microsoft Word, ada Excel, Microsoft Teams, PowerPoint, Yammer, Sway, ini nanti kita boleh tengok sendirilah. Whiteboard ini sama juga macam Jamboard. Ini Microsoft Education Portal. Di sini ada satu Minecraft Hour of Code. Ini adalah game, juga game. Pelajar orang boleh main game, berseronok sambil belajar. Begitu juga boleh bertanding.
Oke, ini contoh dia kalau orang main game untuk out of code untuk Minecraft nih. Orang boleh. Oke, yang ini saya akan tunjukkan macam mana terus lah. Oke, contoh dia sekarang saya mau gerakkan orang ini pergi ke chest ini. Ada dia punya tas lah. Oke, ini mungkin boleh bantu untuk anak-anak kamu juga lah. Yang siapa yang ada anak. Oke, boleh ajar orang main Minecraft. Contoh dia, kita tidak basic. Saya pun memang tidak ada basic coding. Saya bukan berlatar belakangkan ICT. Jadi dengan main ini pun saya boleh belajar lah contohnya. So tekan kasih move forward 2 kali sampai dia pergi chest ini, tekan run. Oke, dapat. So dia akan seterusnya pergi ke level yang seterusnya. Oke. So continue, dia akan pergi kepada level yang seterusnya dan sebagainya. So ini adalah Minecraft out of code. Oke, belajar coding untuk pelajar. Oke, setakat ini ada soalan? Boleh ya? Boleh. Boleh ya? Oke, thank you. Oke, seterusnya kita akan pergi kepada other apps. Oke, aplikasi yang ada di sini adalah untuk membantu kita menghasilkan ada kuis dan sebagainya. Oke, begitu juga dengan aplikasi gambar studio dan sebagainya. So kita akan tengok di sini. Saya akan, ada Kahoot. Saya ingat semua sudah tahu lah. Canva saya ingat semua tahu. Oke, boleh digunakan untuk membuat graphic design, dan sebagainya. Ini ya. So kita boleh explore PetroScience Pixel nih. Klik di sini, kemudian kita tekan explore, dia akan bawakan kita ke PetroScience. Di pusat. So kita masuk di sini, kita boleh tengoklah dia 360 ya. Kemudian kita pergi ke papan kenyataan ini, kita boleh cek harga untuk bayaran masuk dewasa dan kanak-kanak berapa. Kemudian kita klik saya bulat-bulat nih, dia akan bawa kita jalan lah. Ini adalah keadaan sebenar. Contoh dia, ada ruang, asal ada I ini kita boleh tekan, dia akan bagi info lah kita di sini. Yang menarik dia ini pun saya perlu tahu, kalau kita jalan-jalan di PetroScience nih kan, mungkin ada guru yang sudah pernah menjejakkan kaki di sana lah. Rupa-rupanya ada benda nih, macam roller coaster. Kita naik, pas itu dia bawa kita berjalan nih. Oh, hebat. Dia jalan lagi. Nih, begitu pula keadaan dia nih. So, yang ini saya sudah tunjukkan kepada pelajar yang saya bagi taklimat tadi itulah. So, seronok lah orang rasa. Ini adalah PetroScience. Kita boleh pergi ke lobby dan sebagainya. Kemudian ini foto editor. Sama juga lah, ini kita tekan saja, kita boleh edit kita punya foto macam di Paint ataupun di Photoshop, tapi dibandingkan dengan Photoshop dia kurang sedikit lah dia punya tools. Mungkin kalau mau ada in-house yang ini perlu lebih masalah. Ini saya perkenalkan saja ya. Background remover, ini senang saja. Kita mau remove kita punya background, kita select gambar. Contoh dia saya ambil gambar ini masa kami berkursus hari itu. Ini lain tekan saya terus hilang terus background. Kita boleh select foto ataupun kita boleh kasih inilah ganti dengan background yang lain berada di Korea kah dan sebagainya. Schoolitics ini saya ingat tidak perlu lah. Pixel desktop download, kalau kita download yang ini dia akan install di kita punya desktop, kita boleh akses apa sahaja apps yang ada kaitan sama Pixel lah. Ini terpulang lah. Pixel X Easy ini pun sama, dia juga nih untuk edit gambar dengan Express. Quizzes, satu apps untuk kita membuat quiz lah. Lebih kurang macam Kahoot, interface dia berlainan, cara menjawab pun berlainan. Tinkercad nih dia lebih kurang macam AutoCAD untuk bantu kita buat satu model. Ini contoh dia. Kita boleh buat model nih untuk budak-budak. Kita tengoklah apa model yang kita mau buat kan, 3D model lah. Dan kita boleh gunakan 3D model itu untuk buat 3D printing lah. 3D printing dan sebagainya. Yang ini dia membantu kita untuk membuat pengiraan.
contoh dia berdasarkan kepada satu teori dan sebagainya. Kita masukkan value sejak, kita masukkan value, dia macam calculator lah. Dan for dia punya rumus, so kita boleh calculate lah. Ada banyak ada bergantung dengan apa subjek science kah, everyday life pun ada, contohnya personal health, BMI apa semua tuh. Kita boleh cek di sini. Itu adalah Wolfram Alpha. Edpuzzle ni sama juga, ini adalah sama juga macam quiz lah, tapi dia boleh bantu, kita boleh insert video ataupun voice over ataupun image dalam kita punya quiz tu, untuk dikongsikan kepada pelajar. Kalau kita ada macam pad yang boleh terus menulis, ini kita boleh buat nota ataupun buat lakaran untuk pelajar lah, dan terus dipaparkan di screen di depan lah. Dia punya sensitivity untuk mata pen ini sangat baik lah. Dia betul-betul macam tulisan. Seterusnya auto draw, ini paling menarik lah. Katakan saya tidak pandai melukis orang, saya cuma melukis lah, contohnya kalau Cikgu Cyril kan, dia tidak pandai melukis orang, dia lukis saja begini, kemudian boom, dia akan jadi. Kita boleh pilih sini apa yang dekat dengan lukisan tuh, terus kita boleh pilih. Contohnya saya mau lukis kereta, saya tidak pandai. Kereta yang saya mau lukis itu dalam keadaan begini, ada tayar, ada tayar. Kita sambil-sambil boleh coba, sambil-sambil boleh coba, boom, terus dia jadi kereta. Ini dia punya fungsi lah, auto draw. Alright. Kemudian kita ada NVIDIA Reader, saya ingat ini perlu download. Ada bahan bacaan, SketchUp Edu, ini membentuk 3D, bongkar 3D, lebih kurang macam Tinkercad. Seterusnya ada nih panduan dan pertandingan guru. Ini kita boleh cek lah, ada pertandingan-pertandingan yang ditawarkan kepada pelajar dan juga guru di bawah RBTX lah. Saya ingat kalau guru STEM, dia orang tahu dulu nih. Pertandingan Robot Racer, Robot Sumo, Innovation, kita boleh cek di sini. Ada video-video macam mana mau buat, pengatur caraan dan sebagainya. Ini guru-guru STEM boleh cek lah macam mana ini. Pertandingan dia ada di sini, kita boleh cek. Tapi kalau tidak silap saya, untuk tahun ini habis sudahlah, tidak ada lagi ya. So kita tunggulah tahun depan, kalau ada, orang akan postkan di sini. Kemudian Rakan D5. Next, ini adalah agensi-agensi kerajaan yang mempunyai program bersama dengan KPM. So ini kalender tidak. Kita ada Apple, menawarkan program-program bersama dengan KPM, yang mana guru-guru boleh join dia punya kursus, bengkel ataupun pertandingan, atau begitu juga dengan pelajar lah. UniChef pun ada, Rakan D5, Google pun ada. Kita cek. Google nih, ini yang saya jawab, Teacher Center, ada Interland Nian Game. Yang ini kan, ini satu aplikasi yang kita boleh guna untuk anak kita lah, belajar bahasa Inggris. Dan sambil orang main ini, sambil orang boleh score, ini ada prizes-nya. So, Library. cara dia, Pick a story from these to read today. contoh dia, kita start reading. Let's read. Robots that help. Robots help people. Well done, you got that. Ini lagi. Robots help people with MIP. MIP Kang Kudi. Read this out loud. Kalau salah dia akan suruh. Maps. You read well. So yang ini saya ingat guru-guru BI tahu lah nih kan. Tapi yang tidak tahu mungkin kita boleh guna untuk ajar anak kita lah. Robots help people pay bills. Good job. Lah. Quiz time. Terus ada Robots quiz help lagi. people pay dash. Jadi ini boleh dicari di read along di read along tuh kita boleh cek. Kemudian UniChef pun ada, Microsoft, ini lah yang tadi tuh. Microsoft, semua yang saya sudah sebutkan tadi itulah. Kemudian Maxis pun ada. Maxis ini dia ada TV sendiri lah, channel sendiri.
berkaitan dengan video-video pembelajaran, oke, ada. Yang ini pun kena bagi secara percuma lah untuk kita. Ada video-video kamu boleh explore sendiri. Kemudian total energies. Dan sambil-sambil kita buat program dorang, kita akan boleh dapat dorang punya badges lah. Yang ini and certifications dan sijil. Oke, untuk pelajar dan juga guru. Kemudian MDEC, oke, untuk makluman MDEC ini dia sudah bantu menyumbang dalam kurikulum yang mana dorang telah bantu untuk membuat silibus sains komputer dan juga asas sains komputer ini tidak ada buku teks. So MDEC memandangkan dorang ada kepakaran, jadi dorang ambil kepakaran itu untuk bantu KPM lah untuk buat silibus. So ini dorang ada. Dan program-program dorang ni inilah ada My Digital Maker Fair. Oke, kalau kita tengok My Digital Maker Fair ni dia sama macam Techlimpic. Oke, kita punya apa nama dia tu, Techlimpic atau Techlimpic lah kan. Mana kan kita sudah pernah join Techlimpic, so kita boleh juga join My Digital Maker Fair. Oke. So ada banyak. Dia orang ada juga pertandingan robotik, oke, kereta, sumo dan sebagainya. Semua adalah. Oke, dan ini Digital Ninja program ini lebih kepada pelajar lah. Oke, dan ini yang saya apply hari itulah. Yang sudah dapat Cikgu Juara Digital. Kita harapkan guru-guru lebih ramai lagi lah cuba apply Cikgu Juara Digital. Apa yang bagus dari Cikgu Juara Digital ialah banyak program yang dia tawarkan kepada kita secara percuma dan pensijilan secara percuma di peringkat antarabangsa ya. So yang ini, dan kalau kita sudah ini bila sudah dapat adalah terus gambar-gambar kita akan ditayangkan di sinilah untuk mana-mana yang sudah berjaya. So ini adalah untuk Cikgu Juara Digital under MDEC lah. Kemudian kita ada Selcom, sama juga macam Maxis, ada video-video pembelajaran, program-program dan sebagainya, ada banyak lagi nih. Oke, nanti kita cek sendiri ya. Dan untuk Petro Science tadi kita sudah tengok bangunan Petro Science tuh. Sekarang kita tengok ada nih Skywalk 360. Oke, kita boleh saja pergi ke sini. Kita coba tekan layar sekarang. Kita perhatikanlah. Untuk pelajar yang tidak pernah pergi di sini, masuk di sini. Oke, kita boleh nih Twin Tower. Masuk. Oke, kita berada di awan nih sekarang. Oke, kita boleh zoom yang ada gayat. Oke. So kita boleh masuk terus pergi Skybridge, sama juga macam yang tadi lah. Oke, boleh explore Skybridge. Oke, kita tanya tentang info, klik yang ini, ini berada di sini ya. Oke, dan kita boleh explore lah di mana-mana. Oke, ini adalah Skybridge. Oke, kemudian ada Pixel ini yang tadi itulah. Oke, yang apps untuk image dan sebagainya, dan kita juga ada Intel lah. Oke. Kita ada bahagian, yang ini bahagian pembelajaran matrikulasi, mungkin Form 6 boleh gunalah. Ini saya belum explore juga, tapi bahan-bahan dia mungkin kita boleh guna di sini. Nanti kita coba tengok lah. Oke. Kita ada program pemekasan digital, agents, ini adalah kandungan murid. Ini murid ada nih semua nih. Arkib Negara Malaysia, e-Negarawan dan Toyota Eco Youth, ini ada dia punya program-program. Oke, kita boleh galakkan pelajaran untuk ikut lah. Oke, STEM, ini kita coba tengok program yang ditawarkan di bawah STEM. Oke, dan lain-lain. Begitu sajalah pengenalan kepada D5 2.0. Oke, secara umum. Kalau kita mau pergi satu-satu ini ambil masa nih. So, mungkin next time kita boleh buat in-house. Oke, kita pilih mana program yang kita rasa kita mau belajar secara mendalam. Bagi tahu saja, nanti kita boleh rancang lah. Saya boleh rancang untuk buat in-house secara mendalam. Oke, jadi itu sahaja kita punya perkongsian nih. Sebelum itu ada apa-apa soalan yang ingin ditanya daripada guru-guru? Cikgu Jason. Oi, ya Cikgu Colette. Saya mau tanya, kalau kita guna apps itu kan kita kena sign up kan, beberapa apps itu lah. Kita mesti guna account MOI ataupun boleh guna email? Kita mesti guna email MOI atau kita boleh guna email pribadi? Boleh guna email pribadi, cuma dia itulah beza dia, contoh dia dari segi token itu.
dan juga dia punya apa namanya nih? Itu features terhad kalau guna dia lebih kepada macam dia hadkan di situlah sebab yang delima ini dibayar kan. So dia hadkan di situ. Kalau kita guna personal yang free, dia punya kekangan lebih banyak lah. Contoh dia kalau Canva, ada certain tim itu kita boleh ambil, ada certain tim itu tidak dapat. Yang ada crown itu kita kena bayar kan kalau di Canva. So ada begitu juga dengan template dia. Tapi bila guna delima nih, dia free untuk semua. Semua features kita boleh buka, boleh guna. So kita mesti masuk apps tu melalui account delima atau kita boleh masuk terus kepada apps tu? Guna account delima. Jadi kita masuk dulu login delima, lepas tu baru kita tekan apps tu. Iya, kita sign up dulu. Kalau kita belum pernah masuk, kita sign up kan. Lepas kita sign up, dan kita setiap kali kita masuk kita sign in sih lah. Kasih save saya kita punya gitu. So macam Canva tuh kalau saya terus kepada apps dia lepas saya daftar guna email MOI itu boleh kah? Ataupun saya mesti masuk delima, dari delima baru tekan macam mana? Oh, kita masuk dari bila kita tekan Canva tuh kan, so mesti dia suruh kita, kalau kita sudah pernah sign up, dia akan suruh kita login. So kita login guna ID delima tuh saya, sudah tuh, boleh pakai. So tidak semestinya kita masuk delima baru masuk apps dia lah kan? Ya, tidak semestinya. Kita boleh juga masuk contohnya sekarang saya sudah sign up guna delima kan. Jadi bila saya akses di telepon, saya hanya guna sign up, saya sign in guna saya punya ID saya lah. Contoh dia sekejap apa? Contoh dia ini tadi saya sudah sign in guna otomatis pula saya set nih. So ini adalah saya punya account delima lah. Jadi features dia sebelum itu kan ada satu isu yang mana ada certain guru kan orang tidak dapat akses sepenuhnya template yang ada. Contohnya ini template kan ada banyak template nih. So sepatutnya kalau macam ini saya punya ini sudah buka semua lah. Dia ada isu yang ini walaupun orang sudah sign in guna tuh itu delima. Dulu saya pernah buat satu bengkel Canva masa PKP lah. Kalau guru-guru yang buat sign up masa itu, dorang akan dapat full features macam yang saya punya ini lah. Masa PKP itu. Tapi selepas itu pada tahun 2021 kalau tidak silap saya, siapa yang sign in ataupun sign up guna Canva, guna delima, dia tidak buka semua. Ada certain dia masih lagi tidak buka. Macam saya lah tuh. Saya tidak dapat yang pro punya template tuh kan. Jadi kalau kamu register, dia minta attach satu surat. Betul. Itulah tuh. Kan? Dia minta attach satu surat. Macam mensahkan yang kau tuh guru lah. Yes. Itulah tuh. So, begini. Kita buat sahaja surat itu daripada contohnya pengetua mengesahkan bahwa guru ini adalah dari SMK Limanak begitu. Lepas itu kita hantarkan dengan dia. Macam mana kau boleh dapat tuh itu request, itu tuh yang email. Bila kau saya kah collab. Kau. Sebab bila kau masukkan dia suruh kau register tuh kan, kau mau kasih tahu. Dia keluarlah itu semua. Dia minta. Begitu saja yang asal register tuh lah kan. Nanti kasih reply saja itu, kasih buat saja itu surat lah. Buat type saya begini-begini, lepas tu macam pengetua mau mengesahkan begitu. Kau lah guru begini-begini. Kita buat sendiri saja. Lepas tu coba hantar balik dengan dia. Tapi kalau guru-guru yang sudah lama masa hari itu saya buat bengkel, masa PKP itu kan, sudah sign in, sudah sign up, kamu akan dapat feature yang memang penuh lah. Full. Dia sama juga macam yang saya cakap tadi tuh, yang pakai token tuh. Kenapa saya sign up hari itu saya boleh dapat 1,000 tokens. Tapi bila guru-guru baru macam yang tadi, macam si Sadam dia cakap, kenapa saya punya 50 saja. So, itulah. Siapa yang awal subscribe ataupun awal pergi daftar, dia akan dapat feature yang penuh lah barangkali ya. Oke, Cikgu Khaled, Cikgu Tio, oke ya.
Oke, Cikgu, thank you. Oke, ada soalan lagi? Oke, kalau tidak ada soalan, oke, nanti anytime sajalah kalau ada soalan apa-apakah berhubung dengan ini, kita boleh WhatsApp saya dengan saya untuk bertanya, dan bengkel untuk pelajar itu saya akan teruskan pada tahun hadapan lah, mana-mana yang belum lagi siapkan itu, supaya semua pelajar tahu at least apa itu D5 2.0. So daripada saya itu sahaja. Saya mohon maaf lah kalau ada yang terlaju tadi, bercakap, ada yang mungkin ada terkasar dari segi tutur bahasa, saya minta maaf. Kalau tidak ada apa-apa sudah, saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Anda semua kerana sudi meluangkan masa berharga kamu dalam sesi ini, dan nanti kita continue dalam chat lah, di WhatsApp sahaja. Itu sahaja. Thank you, sekian dan terima kasih. Terima kasih atas Thank you, perkongsian. Jason. Oke, dan terima kasih. Thank you semua. Thank you, Jason. Oke. Thank you. Thank you, Jason. Ber-AI lah kita, rajin-rajin kita ber-AI. Oke, thank you semua. Thank you.